Sampai ketemu. Siap. Jadi ini aku udah sampai di Masjid Al-Jabar Bandung ya, tepatnya di Buah Batu. Sekarang tuh di belakangku udah banyak bis-bis yang dipakai sama rombongan ngabuburit kali ini. Nah, kita mau absenin satu persatu. Yuk kita jalan ke sana. Ini di sini ada GM Trans pakai SR2. Legasi SR2. Di belakangnya GM Trans ini ada GNF Trans. Nah, ini rombongan Bandung juga ya. Nah, oh ya sebelumnya tadi itu pintu masuknya di sana dan ini kita semakin ke dalam sana ya. Jadi parkiran bis itu sampai mentok sana. Nah, ini kita jalan. Ini khusus parkiran bis. Tadi pintu masuknya ada di sana tadi. Nah, ini kita jalan lagi. Bis ketiga ada Savana pakai bodi SR2 HD Prem. Ini mesinnya Hino RK8. Wah, ini boys pakai lampu kolong ya, mantep. Velgnya juga kinclong nih, tapi nggak tahu mereknya apa. Wah, Alcoa guys, velgnya guys tuh. Tuh, velgnya Alcoa ya, mantep ini. Di belakangnya ini ada Isuzu Elf, nggak tahu rombongan dari mana. Iya ini mas. Jatuh mas. Masih jauh ya. Ya ini ada Suzuki Elf. Itu Masjid Al-Jabarnya ada di sana. Ngopo nggak masker barang? Ini orang ini sudah nggak ada COVID tapi masih pakai masker guys. Nah ini kita jalan lagi. Ini ada Sahabat. Bodinya masih sama SR2 HD Prime, tapi ini udah ini apa namanya? Terbaru. Kita lanjut lagi. Ini tadi armada keempat ya buat big busnya. Ini yang nomor 5 ada Amanah Trans dengan bodi Jetbus SHD, Jetbus 3 SHD. Ini bekas PO Haryanto ya kalau nggak salah. Aku jatuh bawah coba. Bawang siap. Nah ini bis ke 5 ada Atala Trans. Atala Trans ya. Kita lanjut lagi ke belakangnya Atala Trans. Ini ada Aneka Bintang dengan bodi Jetbus 3 Voyager mesin Hino RK. Ini sepertinya X kupu-kupu ayu ya. Kita lanjut lagi. Belakangnya Aneka Bintang ini ada apa ini namanya? Oh, Bagja Trans, reinkarnasi julukannya.
Kita lanjut lagi. Ini udah bis keberapa tadi? Bagja Trans. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Udah bis ke-7 ya Bagja Trans. Ini bis ke-8. Masih ramai juga. Bis ke-8 ada Asrof. Tuh. Body Z-3 SHD. Lanjut lagi di belakangnya ini bis ke-9 ada Jasa Kurnia asli Garut. Nih. Lanjut bis ke-10 ini ada QQ Trans. Leungit bahasa kerja si QQ Koko. Trans. Bahasa jeung si Koko. Lanjut lagi di belakangnya QQ Trans, masih QQ Trans lagi, julukannya Vegas. Kita lanjut lagi ya karena masih panjang, jadi ini kita jalan terus saja. Dapat stiker. Yo. Oke. Belakangnya QQ Trans ada Wijaya. Kita lanjut lagi karena masih banyak ini. Ini bis keberapa tadi? Bis ke-12 ya, kalau nggak salah. Bis ke-12. Nah, ini lanjut lagi bis ke-13. Ada Asrof lagi. Nah, ini bis ke-14. Bis 14 ada CS Trans. Bis ke-14. Dari sana bis ke-14 CS Trans. Bis ke-14 ya. Ini bis ke-14. Lalu bis ke-16 ini ada medium. Liverynya kayak GMS, cuman nggak tahu ini namanya apa. Nah, nih bis ke-16. Lanjut lagi aja kita karena masih jauh banget. Ini wis mengges guys. Bis ke-16 itu bis ke-17 ada Arya. Arya Surya. Nah, ini bis ke piro iki mau? 16 17 apa 16? Duh, lali aku. Kayaknya ke 16 tadi ya. Nah, lanjut lagi ke 17. Ana sempat lewat. Itu KA Ekonomi. Namanya KA Bandung Ekonomi Raya. Ini lanjut kita ke bis yang ke 17 ada Kalebas Scania K40. Nanti kita ke 20 stop dulu ya. Bis ke 20 ini ke 17 Kalebas. Ini ada GMS belakangnya. Bis ke 18. Mas, iki bis ke piro Mas? Nek aku kok hitungannya 18 Mas. Wah, aku ora ngitungi, Mas. Nah, ini tak hitungi 18 Mas. Ini bis ke 18 dari depan ya. Nah, itu bis ke 19 Kalebas lagi. Tuh, bis ke 19 ada Kalebas. Nah, ini bis ke-20-nya. Julukannya Princess. Punya siapa ini? Punya LT Trans. LT Trans. Oke, kita stop dulu videonya bis ke-20. Kita berobos ini dulu karena harus pindah jalur. Kita stop. Oke, ini lanjut bis ke 20 tadi ini kan LT Trans.
Lanjut lagi, ini ada Wulan Jaya, base ke-21. Nah, ini base ke-22 ada Azahra Holiday. Base yang ke-22. Oh. Platnya AB karena bekas Anggi Trans. Hah? Lokalanku. Base ke-22 dari depan tanah ya. Tuh, dari depan tanah ini nomor 22. Rame banget, iki ono opo. Lanjut lagi, ini base ke-22. Sekarang kita lanjut ke sana. Nah, tadi dari depan sana, ini kita lanjut sini. Ini base ke-23. 23 dan kesekian, sekian. Base ke-23 ada Astina Trans. Nih, Astina Trans, base ke-23. Astina Trans ya. Sebelahnya base ke-24 ada Skybird dari Padang. Oh, ini base ke-24 Skybird. Sebelahnya ada Dian Holiday, base ke-25. Lanjut kita ke sini. Kita ke belakang. Ayo Mas, Dene Mas. Kita ke belakang. Tadi base ke-25, ini sekarang base ke-26. Base ke-26 ada Sumber Jaya. Ini Sumber Jaya base ke-26. Sebelahnya 27 Komara. Itu Komara Mas, ya. Ketoke Komara Mas, tapi gak ngerti. Bener Komara Mas tuh, Komara. Ya. Komara ya. Waduh, grimis guys. Iki mau base ke pira ya? 27 ya. 27 Komara. Lanjut lagi ke belakang. Ini base ke-28 Komara lagi. Iku sebelahnya apa rek? Apa? Kita lihat. Oh, Oki. Oki Trans Jaya base ke-28. Base ke-28. Tuh. Base ke-28. Kita lanjut lagi, masih banyak di sana. Base ke-28. Ini ke-29 ada Bristrans, tuan muda artisnya. 29 sebelahnya opo rono meneh ae 29. 29 kita ke sana buat ke base yang 30. Base 30 ini ada Irna, apa iki macane apa Mas? Irhinya. Ini base ke 30. Lanjut lagi kita ke 31. Ini ada Listrans. 31 Listrans, sebelahnya itu Performa Trans. 31 32. Lanjut lagi. Sini ada TPC. 30. Piro iki? 33 berarti ya. Base ke 33 TPC Trans. Nah, ini base ke-34 Wijaya Trans. Wijaya Trans sebelahnya SJM 35. Base ke-35 SJM. Base ke-36 ada Putra RB. Base ke-36 ya. Lanjut lagi ke 37 ada Tunggal Jaya. Di sini Tunggal Jaya. Tunggal Jaya sama base ke-38 apa iki julukannya? Jenenge apa gitu? Apa iki? Ini ke-38 apa nih namanya? Base 38 apa teki Mas? Linda, Demo Pelindo. Apa iki? Masane piye? 38. Demo Pelindo. Oh iya, Demo Pelindo base 38. Lanjut lagi Tunggal Jaya. Base ke-39. Dan ini base ke-40 ada Megati Trans. Kita stop dulu ke base 40 ya. Ini ada Megati Trans, kita stop dulu. Oke, sampai di sini ini base ke-40 Megati Trans. Kita stop dulu. Dari base ke-40 kita jalan lagi. Ini ada base ke-41 ada Tunggal Jaya. Ada 2 jadi 41 sama 42 Tunggal Jaya. Nah, base ke-43
Itu ada Tunggal Jaya lagi. Bis ke-43 ada Tunggal Jaya, di sebelahnya ada Wijaya Trans. 44 Wijaya Trans. Apa iki? Kudu. Iki jenenge padha sing mau, apa julukane? Demo Dindo. Ini bis ke-34. 34 lanjut ke bis 43 kok, 34 maaf, 43. Ini ke 45 ada Navitrans sama 46 Skybird. Wes, kita ke bis 46 dulu karena jalannya buntu. Oke, bis 46 Skybird. Itu dari 45 di sebelah sana, tadi aku lewat sini ya. Mohon maaf kalau penghitungannya agak kacau, soalnya aku capek banget lur tadi dari depan sana sampai sini. Ini hitungannya udah 45 ya yang bener. Skybird tadi 45 terakhir, dan ini aku lanjut lagi ke bis yang 46. Ayo, ini bis ke 46, saya hitunganku wis bener ya. Kita ke belakang dulu. Rene. Ini ke sini. Oke, ini ke bis yang ke 46. Iki apa Jal? Nek ke belakang iki apa jenenge? Iki apa? Kalebas. Oh iya, ini Kalebas ya. Kalebas 46, terus bis Trans lagi 47. Terus Midas Nusantara 48. Bis Trans lagi 49. Ini ada Rezeki Gemilang bis ke 50. Rezeki Gemilang, ini ada selanjutnya. Iki apa Mas? Oh, iki ada MSM lagi 51 dan ada Wulan Jaya 52, serta di sini ada Dewi Permata 53. 54 Dewi Permata lagi di sana ya. 54 Dewi Permata di sebelah sana, Dewi Permata. Iki bis ke 54 loh Dewi Permata ini. 54 bis Dewi Permata ya, 54. Engko ndak aku lali meneh suruh dielingke. 56 ada PO Haryanto Wisata Sadewa. Kita ke depan aja. Ayo, ini 56 ya, bis ke 56. Terus ini bis ke 57. Bis ke 57 ada Asrof lagi. Asrofnya kok oke nemen Mas. Ini bis ke 57, terus bis ke 58 ada bis ke 58 ada Marita Trans. Bis ke 59 ada Bris Trans lagi. Nah, ini bis yang ke 60. 60 ada Lisbas dari Tangerang. 61 ada KYM Trans. KYM Trans. Terus ini 62 ada Boga Trans. 62 Boga Trans. Terus kita ke belakang dulu. Ya. 63 ada Marita, 63 Marita, terus 64. Iki apa toh? Onta balap ya apa? Iki apa iki julukannya? Ini Basoya, terus Brilian, terus Dewi Permata, lanjut lagi ke sini. Dewi Permata lagi, banyak ya Dewi Permatanya. Dewi Permata lagi ke berapa ini, pokoknya udah 60 lebih. Terus gak bisa dihitung. Ini ada Marita lagi, SJM, terus di sini SJM lagi. Ini SJM lagi. Wes, pokoknya total ada sekitar 70 bis. Ini soalnya hujan. Nah, di sana ada warga baru toh. Ini tadi kan sekitar 69 atau 68.
Itu Warga Baru, terus itu apa lagi ya? Tadi lupa aku. Pokoknya masih ada 2 lagi, itu ada SDM Batosai. Oh masih banyak, sebelah sana belum ya, tapi hujan ya. Ntar kita stop dulu di sekitar 68 atau 69 nih, base ke 69 kan. Ini ada apa, guys? Nah ini logo Banteng. Kedosek lah. Ayo kita lanjut lagi ke Buru Hujan Warga Baru. Maaf ini videonya agak kacau guys. Satu kesel, loro udan terus cok. Udan terus. Ini ada Arya Surya lagi, Arya Surya, terus SJM Trans. Loh, SJM Trans. Wes, habis terakhir SJM Trans Batosai ini. Jadi total ada 70 bis. Wes aku arep ngiyup sik selak udan. Endi iki, Cok? Udan, Cok. Lho lagi cek Tunggal Jaya Panda, terus DMH. Ini ada Bima Trans, terus ada Sevoya Holiday, HMB, ada Kalebas lagi, terus di sana Kalebas itu apa kayak belah kono? Ini apa nggak ada namanya? Atau Antarejo, pokoknya total ada sekitar piro iki mau 75 big bus lah ya. Iki mau total piro ya? 75 ya? Wah, orang itu masih Pokoknya 75 bis lah ada di sini. Ini masalahnya tadi perhitungannya nggak bisa pas, soalnya satu capek kita dari depan sana, terus hujan. Ya pokoknya ngono kuwi sekitar 75 bis lah ada di sini. Oke, mungkin cukup sekian dulu absenin bis rombongan kali ini. Nanti kita tunggu pas bis ini pada take off semuanya. Sekitar 70 bis ini. Soalnya tadi dari sana, terus jalan ke sini, terus sini sono-sono. Nah ini capek. Bareng Mas Ram Traveler. Ketemu lagi. Hari ini kalau hari ini naik apa nih? Aku naik ini Mas, Komara. Oh, yes. Komara. Kemarin Performa, sekarang Komara. Soalnya kita tuh kalau dari saya tuh pengen nyobain hal yang baru lagi gitu. Belakangnya A semua. Benar. Kemarin Mas, kenapa, Mas? bawa mobil biasa. Kenapa kemarin? Ya. Tadi ini enggak, ngoyot enggak? Ngoyot. Rombongan kloter pertama apa kloter kedua? Hah? Kloter pertama apa kloter kedua? Kloter yang pokoknya yang kawalan, kloter pertama. Oh, kawalan. Pertama, Aku juga, ada kawal juga kloter kedua, ada Yo. kawal juga. Tapi aku yang pertama yang dari Karawang tadi. Dari Karawang.
Nah, ini jauh-jauh dari Lampung. Dari Lampung, Bandung, Lampung lagi. Gua masjidnya bagus ya kalau malam ya. Lampunya. Ini ada Ashraf Trans by Subur Jaya. Take off dari Masjid Al Jabar. Meninggalkan rombongan yang lainnya. Wow, Astrobonya full. Tumpuk berapa nih? 1, 2, 3, 4. Atas 4. Sehat apa? Ada udah dipanggil sama kita. Tuh tinggal itu ke teleponan tuh. Tuh kan diteleponin kan. Ada kayak itu hanya siapa orang tua. Udah sini sekalian satu yo sini fotoin nih. Nih. 1, 2, 3. Oke. Asli juara. Mantap. Apa di kantor dulu aja. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat. Apa ayo banyak. Siap. Sip. Sampai ketemu. Siap. Yuk. Yeah.